Ket pene kong. Oman, lamak cal pe bal ba. Tye ka cok cubo ngolo do. Be ongol kore. Ka cok cubo ngolo. Eh? This one goes out to the keepers of the land. These warriors pollinators divine. Without the Yeah, ladies and gentlemen, uh, amyero akwany kare man me julowu i channel Mendex 100 i nino matin. Ajulowu ba wun ma tye ka neno Mendex channel ki kabedo mapat pat. Woro keken i komwu. Ingeyo pol kare wan pe waling, wamito ni waniang dano kacel acel ki good news onongo gin mo keken ma timme i community wek gin obed ki ngec iye ka gin ma kelo alokaloka i komgi mono gin maber ma myero pe waling iye ci tin wangeyo ni kweri tye ka keto i kin piny ma i kitgum kany gibedo ka poko kweri ci walego ni in ikubbe ki lapwony pa lupur-ni i kabedo mapatpat nyo latela mo keken ma tye i cab kaunti ma megi wek inong kony me kweri eni co woro keken wanyuto for example i mucwini i kitgum matidi for example i kitgum matidi poko kweri will be around seventh and kabedo mukene pe wangeyo but in ka ikubbe ki ngat ma nongo tye i cab kaunti ma megi you can get support so link up at the sub county woro keken. Woro keken. Ladit dako ngo atye time kany? Loading kweri. This is for three sub counties, Kitgum Matidi sub county, Kitgum Matidi town council, ki dong Olang. Okay. Atye ka cwalo kweri for another sub county as we wait for the day of our distribution ma tye i nino abiro. Okay. Okay. Kweri miyo me ngo ladit?